खोनाय तंजनाय खाफांनि किचिं जों रुमनि बेराम गायचिबा नतैलाय खोनालाय फायो थांनाय बान्दाव जों खोनालायखा पौल कथमा गाहाम पिरना मुसुकमानि केबो थाङै पेरियाखौ केबो मथा संसायाखौ आमुतै थाइरगो आमुतै बररंनि थानि bo kothoma kaham pinani musung jago जों तिनि थाइसा खालायनाय खोनाय थांलायाना बेरेम गायचिबानि तांसि ब्रैनि सिमि जों मारै खोनाय थांलायनाय अरहाय नै सिजाक दङ आनिता खुरक नरक बरक गाहाम मांसे हनै आं साइमानो नरक एलेम कोरोंमां फिया नरक किसिं नरक फोरोङैबो मानो हनै आं साइमानो पौल अर सानानाय मनिखेनो बो रोमनि ख्रिस्टनि बररगनो सैहरमानि ककबारा ते खुगलायमानि तांथों बो बायथोंनो बरनि थानि सिरनानि मुसुंमानि ते बरनि थानि काइतनि ककनो तैसा स्राय के साना मुसुंगैसे सैयो बरक रंजाक सिजाक हनै सिद तैनो बो सिख्या अबनि बगै बो कोइनेने के साकनो बो बरनि थानि साहरो नरकनो कक थाइनि थाइथाम मैतोखे रथानि आं किसा खातरुई अमनो सिख्या बयनि बररनि थानि ख्रिस्ट जिसुनि सेलें अंगै सामुं खलायना बागै काइतरानो खायरक माबाय आं खातरो बयनि बररनो फलाकथारबाय काइतुनि थानि याफारै बरक काइतरबाय यासाक जाकथों हनै असायरक सामुं खलायमाहाय काइतुनि आरनि कथमा गाहामनो आं पिरो पौलनि कथमा अंगे कथमा गाहाम काइतुनि आरनि मानमानि कथमा गाहाम आ कथमा गाहाम तामो आ कथमा गाहाम घा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बायथां बनो जे मानाय थैफाना थांगो मकल नुगे नुगो बखा बायजाक बखा थांसाजागो तै लामा मानिया लामा मानो खाकजोंमा गरै खाकजोंमा मानो खाजाग्रक खेंजागो जबजाग्रक फियगजागो हायसिमिया लांमा कताल मानो समसक नाकारजागो चुकनो हानि तंथकमा बनिथानि फाइ सफायो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बायथांसे कथमा गाहाम पौल बननो पिरो अरा हायनै बतेबो सावो हाके ख्रिस्ट जिसु बाय थानसांगै आं काइतननि बागै सामुं खलायमानो तैयै खाथथों अंगै मानो बयनि बररगनो काइतननि कक खनारना बागै ख्रिस्ट आनि याक्तै खलायमानो सिमिसे आं खातरै सानाय याकबाय खुगबाय सयदमनि सामुं तै हाव नुगिया सामुं फुनुकमाबाय फिया फलानि फानबाय ख्रिस्ट अमनो खलायख्या पौलनि कथमा गाहाम पिरमुं आबो सयदमनि सामुंबाय वानामा संसा सामुंबाय पद्रि पद खलायिनाय काइतनि फला बनो फान रवो पौल कक साइतमने आबो काइतरनि कक से हनैनाय फला कथार फान रवो फनुगै रवो अबनि बागै न बनि बिसिंतै सयदमनि सामुं वानामा संसा सामुंरो काइतर फनुगै रवो तेबो सियो हाके जेरुसालेमनि सिमि इलेरिक जरा आं यां उयां बेबागोनो जिसु ख्रिस्टनि कथमा गाहाम न पाइसगै पेरिफेख्या तै खरकसानि नकथाय तिसा जागिया तैखे ख्रिस्टनि बुमुं खानायाखो आबोतै रगो कथमा गाहाम पिनानि आबसे आं नायो एलेमबागो हायहनै सामाहाय बनि कथमा गाहाम साजागियारक बरक नोकनाय
boni kok khanayarok borok sinai. Paul oro naimani kheno kothoma kaham pirjagyarok ni thanisi bo pinane musungo. Abono rom songno sahormani. Botangai rumo dakti sogui manliya male. Kothoma kaham pirjagya kabangma hafar tongko. Aro thangi pinani nango hnaino rumo thangnani asuk musungui tongphano thangi manya ango. Aboni bagai botangai rumo dakti sogui manliya romni Kristoni bororokno bo sahoro. Tebo sikya omni bagino ang norokni thani phaina naibo kasa itongo. Tamukhe tabuk o harogo ani samung paima bai. Pia boma singni simi norokni aro thangna musungma bai. Spain no thangna lamao ang norokno nailangna hanai khakao. Nukade kiching oro bo Spain ka Europe ayang sakupurokni hao. Aprufano kothoma kaham pirjayako sakupurok kasikhanayako jisini kothoma. Boroni thani pirina hanai Paul wansuka. Je bui thangjagya hafarongke bo thango. Ayang thangna pro rumo talni tal tham tonglak ni nei bo bakhao chongkha. Aro tongui borokno phoronglangana salangana khorailangana hanai. Botero saka hakhin norok bai nokha talni tal tham tongui aro thangna pro norok ano subai rohordi abo angnayo. Phiaba tabuk ang Jerusalemo kaitune bororokni samungno tangina thangnai tamni hinkhe Makedonia bai Greece ni motharok Jerusalem ni kaitune bororokni bere kri rokno chubana hanai haino rang khangna chablai tongkha. Borok sakbai thangno abono khlaina hanai chablaikha. Sana thangkhe a krirokno borok chuba thaibo tongo. Judairok kaituni aroni mani kaham manma rokno buini bororokno rekha hakhe abo baino buini bororokbo judairokno o sangsarni mani rokbai chuba thai tongo. Paidisang abono thaisa khe tekisa sabai khanai thalayana. Berem kaitibani tangni chiba bai tangni chidokno sekang khanalaigana. Paul Jerusalemo sekang thangai aronike Spain no thangnai. Spain no thangti rumo bathagui borokno subrai Jisuni kokno talni taltham phoronglangnai. Abono boni musungmo. Hake bo rumo simi bathagui tongya asuk jorao no kothoma kahamno piriya. Botei bo salthang bukhak Spain jora thangnai. Spain no sokbai khekhe bo biang soginai phalakathar je tilang thaniyo bo thangnai. Bo boro thaginai bo baithang siya. Baithang ni samungni bagai bo chongya. Kaitoni phalakathar je tui tilang tui rohor tui phonok tui hakesi bo yapri seo. Aboni bagai bahakhe boni langma thaknai abono boni wansukmung koroi. Jerusalemo salsa bo Pharisai siklapro Kristoni bororokno satokmani tongo. Tabokhe bo Makedonia bai akaiya songni chubachu tlangai reina hanai thangnani nai tongo. Chungmi to khlailayana Jerusalemo afro masaya manaya khlainai mai muini kat
kalaimani jora Kristono poito khlainai rok afro belai ke masaya manaya ngui baksa thina nai tongbai kha nei khnai Asia Minor ni Kristoni takhurok bukhurok Makedonia tei Achaia song borano chubana hanai rang ri thumlaikha abono no tunui rafayani hanai Paul jugalaya protongo poito khlainai rok naidi bahaikhe sak bai sak chubalai chubanani no kok Greek bai koinonia hano koinonia hanmani kheno chubachu laimani kok tuma o kok thaikhe poito khlainai rok Kristono kaitorni kokno surimano subraini pandano tei manai khunui yaphalai nano se borok saktalayo koinonia kokthai amti samung rawase thepajago omono chang Kristoni bororok masrangnai chini bororok khe chubalai ma kwrui gajak manna hingkhe buini sikang yak pholokjak mankhe khogui phano hui phano segui phano nanai manna hingkhe asuk akar laijak omongkha chini bororokni baksa baksa bororokni tongmung phiaba subrai Jisu sao rajakma slai marumani abose borom ganang kukni samung जों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि मुङै याफारना सोलोंना नांनाय जेफ्रो सालो चिनि दफा सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि मुङै याफारनानै सोलोंगाना रोंगाना आफ्रुनो चिनि बरक हामारि मानाना पौल बेरेम गायचिबानि तांनै चिसनिवो हायहनै साव बरक sak बायथांनो abo khlaina hanai chablaikha sana thangkhe a kri rokno borok chuba thaibo tongo judai rok kaitoni aroni kothoma kaham manma rokno buini borok no rakha hake abo baina buini borok bo judai rokno o sungsani manai khunai rok bai chuba thai tongo Paul oro saka omo ahaino kaitor bai rajaknai kaitor bai chubajaknai hanai tongmaniya phiaba jonowaisa chubalainani nango kothoma kaham judairokni bisingtui o hayungo phaisok paikha borok tekto mani tongprokhe kubun dofani borok bahaina borono masuba thai abono Paul phorangai ro abuaino chungbo bohaikhe ma rungthai tei yafarnani masrungthai kaitoni kokthayo chungmano jottono baithangni bokha chajaktikhe rathung yogya hanai nango hanai tarathung tamningkhe kaitor khapurui rwnai rokno se hamjago Corinth songni kokton kangnani berem kaichukuni tangsinigo जों o kogrokno swijak mano Jerusalem ni simi kothoma kaham no जों mankha hake borok bo Jerusalem songno omahai kheno masuba thai tongo ani Paul sao tebo जों sikangai thanglaina botang tangnai chichar ang o samung no khlai baikhe a rang khangjak bebak no borokni yago robai ang Spain no lam rosinai hake thangtui norok bai tonglangnai Paul samani kheno Jerusalemo samung paikhe Spain no thangtui rumo tonglangnai
Paul baithangni dofano pogui thangya. Baithangni dofa thina nai tongpro bo subasu tilangui thango. Baithangni dofano jang pokthai kerui. Baksa sini bororoni bisingo rongui sigui torui logui thangakhe baithangni nok no takhubuk no kami no pogui thangbayo. Amhai ingthai kerui. Paul naidi bo belai borok kotor jotto baino sini jago hafar gobang mathayo thangui kaitoni samung tangui tongiyo. Haifano jefro boni bororok Jerusalemo masaya manangya ngui thilena nai tongpro bo motharoni chubasu tubui borono chubanani yapri sekangai phayo masrungnai Paulni thani chang bahaino hake batang tangni chi chuku orahini sijak tongo ang saimano ang phaifuru Kristo ani yaktei norokni kaham khlai suknai amongkha Paulni rumo thangai samung charana bagai wan sukmong bo aro kaitoni muchung tui nahor tui kheno thangna nai tongo Jerusalemo thangnani bo kaitoni wan sukti khino thangna nai tongo bo hai kheno chungbo kaitoni wan sukti ke samung tang thai tongo